Мен түнімен ұйықтай алмаған бір жағдай ол мәселе олды. Ол мәселе... Айтайын, кеше мынандай сұрақ қойған болатын. Маған көп деген сұрақтарын қойды, бірақ сол сұрақтардың ішінде мынандай сұрақ маған қатты нестеді. Егер де бәрі жақсы болып кетіп жатса, бір аптадан кейін, бір аптаның ішінде жаңағыдай намаз оқитын кісілер болады ғой, сол кісілерге неке қидырып алып, қидырып алсақ, сосын дальше енді бөлек тұра береміз, бірақ некеміз болады деген сияқты айтты. Және де сол кезде Гоха таң қалып қалды, сұрақ қойды. Неке қалай болады сонда, сіздер бір-біріңізді әлі танымайсыздар, бір апта өткеннен кейін, ладно, некелеріңізді қидыңыздар, бөлек тұрып жатсыздар, бірақ сол бір аптадан кейін түсінсеңіздер, егер де бір-біріңіздің адамыңыз емес екендеріңізді не істейсіздер деген кезде, талақ бар ғой, талақ қыламыз ғой деген сияқты әңгіме айтты. Сол кезде менің жүрегім әкімбек өтіп. Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.